Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. This video wey una wan watch so na video of one of our Nigeria brother wey e dey for site dey work. As him dey hungry, he come say make he call somebody wey dey sell food dey waka. Una know wetin dem sell for am? Men private parts na im dem sell for am as meat. Just wait o, you go don first dey hear am before. Maybe with your eye you never really see am. This time you go see am. Make I explain well before I go play the video for una. Be patient and make sure say you share this video give your brothers and sisters wey e dey Africa. Some people just dey out there, they wan destroy. Una remember one girl wey talk say dey sell zobo, say she get H and this thing, I no wan call am finish. He say she go put am for inside zobo, na she dey give people. This woman wey e sell this food, make una wait. According to this brother wey e record this video, according to the headline and all, this guy, this man dey work for site. You know where dem dey build house, you dey work, then you go dey hungry, right? So the man come see this woman wey dey push food dey pass, which is normal for our country. Somebody dey hawk food dey pass, so you go call say, "Madam, bring rice o, or bring moi moi, or bring whatever wey you dey sell," as far as dem dey eat am. So now the man come call for the food o. Unknown to this man say this particular person just dey waka around dey find people wey e wan. Hey, Jesus Christ, the wickedness is high these days o. So now he come call, now he come say, "Give me egusi soup, give me pounded yam, like give me wetin dem dey call this thing, satana." Now the woman come serve the man food. The food wey serve the man, if you no see men cassava inside, you go see man toes, that is the finger, this one wey big pass, so you go see am for one side, the other one go dey one side. My God, my people, e don reach like this. I hear say dem say dem dey eat human being for Nigeria, but I never really see am. But dem say e dey, the part, some part dey which we grow up to hear like that. But for person, this brother now shock whole land, because this brother don quick am dey eat for the food. As he come say make he start to dey pick the meat, he first pick am finger, he pick this one. As he pick this one, he see cassava, he say, "Ah ah." He press am, ah, this one no be say na which na cow own be that? If na cow own e even be, e no fit small like that. I mean, no fit come sweet like that. Cow, this thing, everybody know am, na horse. If you even dey food, e be like their throat, dey big like their throat. So this one now, before dem say make dem look for this woman, my people, either this woman vanish o, or she disappear o, where she enter o, till now as me I understand so, dem no see this woman. My people, watch video. Just watch the video. Make no be like say na me dey talk am. Now listen to the person. Watch am. Na small clip because shock no let am record. Watch. So una dey hear so. Una watch this very video so, my people, wonder shall never end. So the condition or situation don reach like this. Beside though, where dem dey see this part? Hey, Jesus, no, my country is gone. Where dem for dey see am? Na wetin dey baffle me be that. Where dem for dey see am? Una know say this thing happen last 2 months. Somebody go buy food, the same food. Somebody see this thing, but that particular one na adult, na big big people own, or na who even no get this one, na small pikin or na big person. Only God know. Eh? Una remember say dem say human being for Nigeria, mostly men, more than how many thousand of men, their cassava dey lost. Hey, Jesus. So meaning Muhammadu Jubri don make a cow cost sotey, goat don cost sotey, like meat to take cook don cost. So now na human being no cost. So e go just easy for you to just kolobi one person. And this woman now, we no know whether e dey do hook up. Either e go carry anybody for anywhere. So yeah, make we go do o, na 10,000 I go take, na 20. Once you follow her enter there, you carry her go. Instead of she go dey fear for her life, na you go dey fear for your life. By the time e don knack you finish, you don sleep, you go suffer remove your cassava, go put am for pocket, you go waka. Only God know how many cassava dem dey pick a day. This one no be story o. Na so dem say e be now. Una no hear one man now wey dem see, dem no see cassava for inside. So na this kind people dey go around, dey claim say dem dey do hook up. Then once you hook up with them, dem go fit hook up with like, who know, 15 men. Maybe dem hook up with like 20. At least dem go here, go here, dem go pick all of their cassava, leave the rest body for there. May God help us all. My Nigeria people, I don't know where we for get this whole thing wrong. That's why we dey try to get better country today. Like the wickedness of the, ah, Chi m o, the wickedness today, only God can say, only God na him fit talk am. The wickedness is high. The nothing like a human feeling anymore. Everybody want to make money. Money have take a whole, I don't know. God help me with the words. Hi, Jesus. Money don catch everybody heart sotey you no even know who be who. You no care about life. You no care say if you comot this person cassava, maybe you pick up 20 cassava a day. Na human being, 20 human being be this. Na men be this wey dem suppose, God say go to the world and multiply. At least those ones suppose even multiply. Or dem don already dey multiply. Many of them fit still get wife for house. Who knows? Eh? My people, be careful. What is going on now is strange and scary. I beg you with the name of God. Make una be careful. If you be, look, I beg. If you dey buy food for Nigeria, try not to dey buy. You see this kind wey this man buy now, wey dem no gree see you sell am, na. Dey buy food for buka. If no be buka, e get some people, dem go on umbrella or something like that. You go just know dem say this woman dey sell food, or e dey pass that particular place almost every time. Yeah, so that kind person wey you know, no be say, even though say no be your house e dey, you know say mama nene me na here for dey sell. E dey open by 2, e dey close by this, e dey open by that. You already know, e get place wey e dey stay. Na those kind one you go even fit follow buy something. So as this thing be happen now, dem see finger, see cassava inside this food now, dem suppose carry am go give am say, "Madam," then dem go call police. The confession go come come. But you see this ones wey dey carry am for head, just dey waka, you never jam them before, all because of say you dey hungry for sight. You just use hand call them, you no know wetin dem take cook. But the problem I have now is that the wickedness, guys, me inside this my house wey I dey, I dey fear. The wickedness of these days, eh? Maybe the world wan end. I don't know. Maybe sometimes I just think like that. Maybe the world wan end. Because this, no, in fact, I don't want to, no. I mean, who get all this cassava? My brother wey dey leave him wife for house, you see fine girl, na she go decide the hotel wey una go go. Be careful. Be careful. After you don do finish, you don tire, you don sleep, dey snore. Na there go collect your cassava, put am for pocket. Before you wake, in fact, you no even wake, don gbaga. Na go, na she dey. You no know her house, you no get anything about her. So you people should be careful. Be careful with the people you buy food from. All these people wey you know say you no go see again. This woman now, dem dey look for her, dem no see am. But if to say this man buy from those roadside wey just dey there, some people dey na there, dem just dey dey. You know, January to December, na that particular place. You know the time wey e take dey come, you know the time wey she take dey close. You just know this person. So anything wrong like this, you can easily go back. But you see all these agents of devil, of darkness, wey just dey sell, you no know them. Dem say before dem look for this woman, as we dey speak now, nobody see am. But this thing now confirmed to be cassava of human being. Who get am? May God help us. My name remain Africa German First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under the comment section below. Stay blessed, guys, and then bye.